Televidente bon nochi y bon bini un bia mas den nos programa Cadena Invisibel. Den programa awe nos ta hunto cu Steven Cecilia. Steven, bon nochi y bon bini den nos programa. Bon nochi Arthur, contento di wak bo otro un bia mas den programa aki. Steven, e programanan ta bayendo hopi bon. Reacciona cu esta drenta, reaccionnan positivo cu nos programa tin acohida den pueblo. Y esey ta buta cu nos tin un carga riba nos schouder pa keda mantene e calidad den programa. Esey ta un cos dificil pa haci pero nos ta pruba so. Dicon e ta dificil, Steve? Ta dificil, nos ta papiando di un tema cu ta yega cerca nos y ta explora nos descendencia, explora nos roots di caminda cu ta bin. Oh, despensa. Bo ta como de, si a lanta stof ca te soni su manista. Mambo, lanta stof. Pero, Steven, nos tabatin un reunion Antayera ku un grupo di ku ta maneha di e henter e asuntu di sklabitut na Boneiru òf na Boneiru riba e seis islanan pa Karibe i e reunion a bai trankilo na mi konsepto i den e E reunion ei abo ta e persona di e grupo di dialogo ku ta esun ku ta bai representá nos den e komishon ku ainda mester keda instituí. I nos a papia ku kisas esei lo bai tuma lugá te den luna di ougùstus òf den luna di sèptèmber pa bini mas reunion riba e punto ei. I e kosnan ta bai bira un tiki mas serio. Ku tempu di papia ta terminando, ku awor ta bini akshon konkreto i ku mester tin mas inbolbimentu di tur e gruponan na Boneiru ku ta traha riba e tereno ei. Ta un punto hopi importante pa logra haña òf pa bini den kontakto ku tur e gruponan ei. Sí, eigenlijk ta kada e gruponan ei ta parti di komunidat. Bo ta laga haña influencia di komunidat di bia di den loke bo ta bai hasi. Anto esei ta eigenlijk ta algo importante i en bes di keda sinta papia tokante kon i kiko na unda ta mihó bo bisa sin tene ki pa bo informa Tur loke bo tin i ki bo ke hasi i pa ki ora bo ta kuminsá hasi. Nos a papia hopi largu tokante kon di unda nos ta bin, kiko ta hinká den, kiko influensha tin den komunidat TV, pero nos ta keda drai den e ambtelijke Molina. Molina ei ku tin ora e ta kansa bo. E ta kansa bo. Pero bo sa kiko ta pasa, Steven, den tur e tempunan for di for di binti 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 unu ku a bini ku mester bini gruponan di diálogo riba e seis islanan tin trabou a tuma lugá. E seis islanan ku e gruponan di diálogo a yega na un fundashon di konsulta riba e tereno ei. Un punto hopi importante ta ku kada grupo di diálogo tin su mes meta. Por ehèmpel, Boneiru tin su meta, Boneiru no ta bai mete ku meta di e otro sinku islanan. I e otro islanan no ta mete ku punto di Boneiru òf ku di e otro islanan. Pues esei ta un un bon palabrashon ku bo no ta bai mete ku dikon bo ta hasié, dikon na Kòrsou si, dikon na Sint Maarten si òf Saba. Pa bo no bai mete. Pero bo mester koperá ku otro si pa logra loke ku bo ke bini kuné. Sí, pa bo haya rekonosementu di loke bo ta hasi. E e kos mas mas esensial ta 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 tambe ku kada komunidat ta eksperensiá sklabitut na su manera. Korekto. Anto ku ei ta ta un base kon dialogo, grupo dialogonan ta kis nan mes direkshon. Anto esei ta ta un di kosnan hopi importante. Pa kema pa tene na kuenta kuné. Sí. Bo sa ku tin e e registro di e personanan ku lo a bini na remarke pa e libertat na diesocho seis tres. Tin e e registro di Boneiru ku ta toka Boneiru. Ta bai tokante 758 persona. Pero eseinan tabata katibunan di, laga nos bisa, di e gobièrnu. Gouvernementslaven. Gouvernementslaven, dat e palabra. Pero bo ta tin tambe particuliere slaven. Sí, sí, ta tin. I nos tin un lista di 190 persona di eseinan. I bo ta haña ku tabata personanan ku tabata tin propiedat ku tabata tin katibu den bou di nan mando. Bo ta haña ku gezaghebber ta tin katibu, pastor ta tin katibu, bo ta tin hendenan manera manera famia Debrot tabata tin katibu, bo ta tin famia Wagner ta tin katibu, famia Muskus ta tin katibu i nan tabata kambia e fam òf duna nan un fam nobo. Na Rincon tin e fam Sint Jacobo of Sint Jacoba. Awor, pero kiko mi ta ripará ku na 1863 a bini Sints tras di e Sint tin un S tras di e T, Jacoba. Pero awor aki bo no tin e S mas. No, mi sa esei por bisa bo, pero un kos si mi por bisa bo ku mi konosé Muskus i Kusmus. Si. Anto Kusmus ei ta un bon amigo di mi di infancia na Aruba. E tambe konta ku su konta ku su famianan ta bin di katibu di Muskus na Boneiru. Sí. I bo tin ku den e fam Muskus ei bo ta a derivá dos fam, e Kusmus ku Musk. Sí, Musk tambe, sí, Musk, sí. Sí, i mi a papia ku señor Reynold Oleana, nos gezaghebber interino, i mi a puntr'é ku Kon nan fam ta? Oleana of Oliana, kema O-O-L-I-A-N-A. Su kontesta tabata hopi importante i hopi aklaratorio ku den kuminsamentu nan fam tambe tabata Oliana, pero despues a bini un kambio, el a bira Oleana. Dus e tipo di kos te a tuma lugá ku nos ta haña ku e kambio di fam no a nifiká ku bo a kambia di famia. Dus bo ta bo ta keda kore den e liña di Oliana, aunke ku bo a bira Oleana. Oleana, si, si, si. Esei ta kosnan hopi importante. Si, ta asina ta ku tin tin Jan a bira yarig. Ja. Ja, tin tin mas nomber, mi fam mes ta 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 tin tin mi mi welo tin tres primo, un ku Cecilia, un ku Cecilia ku S, anto e mes ku Cecilia ku tres I. Korekto. Primonan ta. Si. Pero bo ta haya tambe tin nomber, nombernan masha masha straño ku mi ta ripití ku famia un persona de Jong a su katibu a bira ku aña fam oud. Sí. Ke men di de Jong bo a bira de oud. Sí. I bo ta haña tipo di kosnan asina ta desviá bo si bo ke bai buska bo si bo ke bai buska henter bo famia. Anto e e kosnan ei no ta nan no ta bon pasobra nan ta Nan ta trese konfushon i ken ta famia di ken, e kon henter e famia ta hinká den otro. Esei ta buta ku nos tin ku averiguá den nos estudio, den konsientisashon di di e pueblo ku bo ta desendiente di di e grupo di esklavo, pero kon bo a yega na tal fam i famia di ken bo ta, pasobra bo por haña bo ku bo ta bai den un direkshon ku no ta esun korekto. Anto mi ta kere ku pa nos ta komo grupo di diálogo ta hopi bon pa sigui enfatisá kon bo ta konsientisá hende i kon bo ta duna hendenan esunnan ku ta interesá pa sigui nan pa sigui nan nan stamboom pa nan haña guia riba esei. Anto den e kuadro ei mi ta kere ku ta importante pa tur hende ripará Ku e kos no ta asina fásil. No, e no ta, no ta fásil, no ta fásil pasobra mi tin den, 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 den famia mes nos tin Un ta kere ku nan ta di parti di Catalina Marti, otro ta di Sebelina Marti Sebelina. So den famia tin diferente nòmber, ke mesun mesun nòmber ta keda bin hopi biaha diferente manera den famia. Pero ta bon pa bo prome ku buska nòmber pa bo sa mas o ménos kon bo wela, bo wela su primo nan ta ta usa nan nòmber. I bo tin tambe ku prome ku diesocho seis tres e personanan ku tabata laga nos bisa laga nos keda fásil Martins di Catalina Yanga, si bo wak den e servis den e registro di di esklabo bo ta haña ku hopi di di e personanan ku a haña libertat ta a nase na aña diesocho kuarenta i nuebe, diesocho sinkuenta, diesocho trinta. Ah, entonces esei ta nifiká ku bo no ta topa nan nòmber den registro sivil. Bo tin ku bai riba un monsterlijst kaminda ku nan ta inskribí, pasobra nan ta pertenesé na na un un shon, un doño, i e tabata nan propiedat. E ta manera nos bisa un inboedel. Sí, den sí, bo ta haña eskribí den asina ei. Sí. Anto ta tin un un e anke ku tin ora nos ta masha eens kon kon religion katoliko ta ta, pero den religion katoliko ta tin hopi momento ku nan a skribí nòmber di hende ora nan a batisá hende. Sí. Ora nan a batisá òf ora nan a kasa. Sí. Òf tenminste haña bendishon sea Como pareha. Anto pasobra no ta registra nan den registro civil como pareha, ta ta misa so ta esei. Esei tambe ta parti di misa catolico, e mesun parti cu ta no haci nada pa catibo pero a registra hopi nomber di ken yu di ken cu ken cu cua. Anto esei tambe tin. Pero ta segun mi comprende ta tur buki tin, pasobra tin buki a kima dia 30 di mei, pero den liña ei, den liña ei tambe bo por haña nòmbernan ku ku por klara bo klarifiká bo bo famia kon kon e ta hinká den otro. Pasobra bo ta haña ku na ta tin katibu emeren emerensia emerensiana ku a bira emerensia. Emirs tambe mi a topa un nomber Emirs y despues bai Mirens. Sí, Mirens. Sí, e ta nombernan cu ta trece, si bo ke sigui busca lo bo tin cu haci un trabou hopi enorme. Sí, sí, sí. Y pa bo bai bek riba e monsterlijstnan cu na Corsou tin, anto bo por yega hopi leu te na diesshete tanto. Pero tin bia bo ta desvia. Pasobra tin nomber ku bo ta bisa bo ta yega te na dieseis tantu, pero kon bo a yega asina leu? Tin bisa tin un kos straño tambe ku ta ku ta pasa na Boneiru, na Boneiru so ma mak mi e kos aki. Mi wela bisa mi tres ruman, tres ruman. Sí. Emerensha, Emerenciana ku Emers. Sí. Anto na Rincon, mi wela ta famia Emers. Pero Steven, e e e e e. E ta bo ta keda? Sí. Pasobra laga nos tuma komo ehèmpel Oliana i e i a bira ei. El a bira Oleana. Oleana. I e Emers tabata Emirs. Sí, a bira Emers despues. E i a bira e. Awor, esainan tur ta sosodé despues di diesocho seis tres. Anto, bo ta haña ku ta bira sumamente difísil pa bo bai saka afó kon e nòmbernan ei ta hinká den otro. Pero ora loke ta, loke ta, sorry mi ta kortá bo. Su su kema kono sabe algo asi kema ku ei di pueblo pa pueblo mi ta asina de Rincon tin Gulo den Tera Kora tin Gulo de Rincon tin Anthony Den Tera Kora tin Anthony. Kon ku bai buake nan tin un link ku otro kaminda. Bo tin Bernabela tambe. Bernabela tambe, Bernabela tambe. Bernabela tambe ta bo tin link ku otro di Rincon ku La Sinichi Boko Tera Kora. Ta bira sumamente facil ku nan ta bisa bo tende e hendenan ta for di diesocho sinkuenta. Dia promé di di ougùstùs aki ta dia di Tera Kòrá ku e e personanan ku a bini for di Rincon. Sí. Pero nos tin ku wak e mama. Sí. Pasobra e e mama ta nòmber di mama e yu a haña. Sí. Pues si na Rincon ta tin un un Anthony, un un Gulu, un Bernabela. Ando nos tin ku wak ku e fam a keda mesun kos. Sí, sí, sí. Ku e e fam a keda di e yu di Bernabela, ku e fam a keda Bernabela. Ku Sí, sí. e e nomber di mama a bira e fam. E fam. Anto bo por haña bo ku na Antriol tambe tin Bernabela. I e Bernabela di anterior ku tambe si nos wak ku ta desendiente di Rincon pasobra den mesun periodo ei tambe a bini den bin traha den e plantashinan di gobierno tambe na Antriol. Anto ku si en bèrdat ta tin e famia Bernabela di Antriol ke ta mesun famia di Bernabela di Rincon ke mesun famia Bernabela di Tera Kòrá. Anto esei ta e e doló. Sí, tem esei goed gedrag a bin di Rincon, bin biba Antriol. Nan a keda ku link otro, sí. Goed gedrag a ten di famia, link ku koffie. Koffie tambe tin Rincon na, asina nan a keda ku. A di famia nan ta ku so awor ku nos ta asina si net awor ku por move mas mihó, nan ta hasi ku ei. Pasobra mi a yega un biaha un kaminda na Antriol mi. Ku e hende ku inda mi sa ku ta famia mi sa no bai check ta ku e famia te banda mi bisawela nai pero tina contento ku a topa mi pasobra ta famia mi sa. Si pasobra bo ta e koffie bo ta e koffie di anterior algo hopi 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 distinto ku e ta C-O-F-F-I. Si. I bo ta haya ku na Rincon tin koffie C-O-F-F-I-E. Of FFY. Tambe, anto Of con K. FY tambe, anto cu K tambe. Si. Dus, e tipo di cosnan ei ta haci e cosnan hopi importante cu ya no ta, no, nos no por comete eror di bisa cada bia ta un eror a comete na, na civil, registro civil. E no ta, e no ta bay. Bo mester haci investigacion pa, pa prueba ku si ta ku ta tin un eror. Sí, ku ta tin un eror, anto di ke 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 resultado di eror ta nifiká Sí. pa e famia, te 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 asina leu ku nos por sa. Sí, pasobra bo tin ku bai wak presis. I den e registro tin para parti patras, laga nos bisa si bo ta e nòmber di e e mama, ta bisa zoon van Bernabela òf yu di Bernabela, anto e yui ta e yama Johan of a yama Johannes, of a yama Rudolf. Anto esei mi a ripará ku hopi biaha tin nòmbernan hulandes. E e e yu ta un nòmber hulandes. E yama Rudolf, e yama Johan, of a yama Pieter, of a yama Carlos. Mi mi welo, Michel Pieter. Sí. Michel Pieter. Anto. Di unda nan. Anto bo anto banda dje bo ta haña e fecha di nacimento of e aña. Por ehempel bo ta haña un hende tin 30 aña pero en tin un fecha di nacimento. Sí, bo sa bo ta net awor bo ta mi cosa mi tambe ta wak yen nomber mi a ripara por ehempel e hendenan ku a nase despues diesocho seis tres Bai ku e kawamenti e diesocho, mi ta ta diesocho nobenta, diesocho nobenta i sinku nan mas o menos, e periodo ei yena di nòmber hulandes. Sí. Ora bo yega den mil nove mil noveshent sero kuater bin ariba, bo ta haña nan ku nòmber mas yahibano, mas spañó-achtig. Bo ta haña ku nòmber, bo ta haña nòmbernan ku manera Alberto bin adilanti. E sorti e sorti nòmbernan ta bin bo ta haña hopi dilanti ora ei. Pero bo ta haña tambe, bo ta haña tambe tin personanan ku a haña nan libertat di manumesi i nan ku tabata eks katibu tambe a tuma hendenan den servisio i a haña e nòmber di ta katibu di tal hende. Sí, Por ehèmpel, e ehèmpel ku bo ta duna di Albertus, tambe bo ta haña ku Albertus tabata un katibu, despues el a haña su manumesi, su vrijbrief, anto e tambe tabatin katibu. Sí. Pero e e kos ta trese un tiki konfushon pasobra. Kon por ta ku bo ta eks katibu, bo kumpra bo libertat òf bai bo libertat i bo mes ta bai tin katibu? Ta e. E ku ta un pregunta masha straño mes so. Mi mi konosi Francisco Mercera ta un ke bisawela di mi mama. No no bis tuma awelo un cosa di mi di mi mama. E e gay aki ta tata bomba. Ora bo ta bon bo ta katibu tambe ainda. Sí. Bo ten ke mene ku ta el a haya libertat, el a kumpra mucha 26 aña. Den famia tin bisa ta su yu, su yu el a kumpra mucha 16 aña, enton bende mucha bek ku su ku su ku su tio. E tio mi fi Kòrsou. Bin compré mucho, bin compré mucho pa do burico lleva cu cuando saki manchi ki ki ki. Pero bo ta esey tambe den e parti tra patras bo ta haña cu por ehempel tin para geëcht op zoveel ke be na e momento ey e e persona nan ta scribi nomber di di tata y nomber di e mama por ehempel mi a topa un e señora ta yama Magriet. Anto e su yu a bira, laga nos bisa Johan Margarita of Juana Margarita. Dus ora ku bo wak Margarita ta bini for di e desendiente di Magriet. Pero tin Margarita tambe ku despues di tempu ora bo sigui bai mas leu ku e Magriet ei of e Margarita ei aña un yu. Anto yu moen. Anto e ora nan ta skibi parti patras ku e Margarita ei a kasa ku tal hende, ku tal hende homber, anto la ègt e yu na e momento ei. Anto ki ta pasa ku si e meneer ei yama laga nos bisa Mercera, anto la kasa ku un Margarita, e yu ta bira Mercera. Anto, si bo no sa esei, bo no ta, bo no ta yega leu, bo no ta yega te na Magriet. No, no, pues esei ta, esei ta cosa, ta, ta como ya tempo pasá, tende a, te ora nan a casa, nan ta kende nan papia dos aña pasá, nan ta, na ora nan a casa, nan a wòrdu geëcht. P'e e señor ka kasa ku nan mama e ora ei. Kende nan ta hende grandi kaba, nan wòrdu geëcht. Esei ta e e parti importante. I Steven, aparte di esei nos tin den henter e aña ei, mi kier a mustra nan un buki di Art G. Broek. Anto e buki m'a skibi tokante e buki. E buki su titulo ta Je wordt zelf niet wit door anderen zwart te maken. Bo mes no ta bira blanku si bo hasi otronan pretu. E e buki aki ta asina importante pasobra e ta mustra nos pretu ku ta ataká Hulanda, anto nos ta kere ku ku nos lo bira blanku pasobra nos nos ta hasi e makamanan pretu den henter e storia di sklabitut aki ku nos ta tira falta, ku nos ta bisa ku ta falta di Hulanda. Anto e buki aki ta hopi importante pasobra e no ta solamente tokante esei, pasobra na e parti patras di e buki e meneer aki a tuma un kantidat di página pa relatá tur e fuentenan ku el a usa pa e skibi e buki. Anto tin diferente di den e fuente tin henter e parti di kon di supremasia di hende pretu, supremasia di hende blanku. I un kos importante den e buki aki ke ta bisa ku nos ta papia di emansipashon. Di diesocho seis tres, emansipashon, pero for di e tempu ya, promé ku diesocho seis tres ya ta tin pensamentunan emansipatorio kaba. Sí, sí. Anto nan ta laga nan bai pèrdí. Ta p'esei na Haiti ta tin revolushon. Sí. I bo ta haña ku por ehèmpel na Boneiru bo tin yen personanan ku a skibi, ku a bira importante. Por ehèmpel Colá Debrot ku ta desendiente di doñonan di katibu, a bini ku un parti laga nos bisa ku e ku el a mira, ku el a skibi ku hende blanku ku hende pretu mester brasa otro. pa bo yega na un un kaminda ku bo ta bai. Dus e ta bini ku puntonan nobo. Anto den e e buki aki tambe e ta e ta skibi kon kon por ehèmpel Tip Marugg di un hende desendiente di hende blanku a skibi un poesia. Mi ke mi ke lesi pa tur hende tende ku e ta bisa, Aleluya ba kanta i ba zoya den skochi di angel, pero for di e ruina ku bo a laga atras lo mi lanta. Dus e esaki ta un atentado kontra e e problema ku ta tin nos komo hende di katibu, nos a bai segun e blanko a bisa nos, pero awor ku bo a bai laga nos, bo a laga un ruina atras. Pero for di e ruina ei lo mi construi mi mes. Sí, nos ta lubida un cos, nos ta lubida un cos masha importante mes, pa bo mantene un comunidad bo mester un y otro. Sigur. Anto, por ehempel, nos por bisa si, pasobra e blanco ta domina e preto, pero e blanco ta mester den den e catibo. Si e catibo no ta ei, e no ta existi. E ta hopi hopi importante pa bo sa eigenlijk ki importante ta pa un katibu ta ta den komunidat e tempu ei. Sí. No, pero ta importante Steven ku nos tin ku bisa ku e parti hopi importante ta tambe ku nos no mester keda focus riba reconocimento, ku Hulanda ta reconoce ku ta tin algo contra humanidad y ku Hulanda a bisa excuse. E grupo di dialogo ta e prome grupo ku a bisa nos no ta acepta excuse sin mas. Anto tambe ku ta papia di e punto di recompensacion. Anto e persona ki ta kontra e inter e kos aki pasobra kiko e punto ta en bèrdat mi ta komprondé filosofia ku base nos katibu Bo tin paga. Ku nos ta bisa bo tin ku paga pero awor nos ta bai hasi mesun kos. Nos ta kere ku nos mester bai eksigí pa hasi esun blanku, hasié pretu. Ku bo tin ku bo tin ku paga mi. Nos ta bolbe bira katibu pasobra nos ta bolbe keda independiente. Awor ki bo ta en sèn, ántes bo tabata haña un kani maishi, un bòti ròn, un un kamisa, un karson. Anto awor aki bo ta bai eksigí ku den e filosofia ei hopi hende ta bisa no, nos tin derecho riba dje. Pero moralmente, psicologicamente, Y sociologicamente tambe. Sociologicamente bo ta keda dependiente. Paulo Freire. Paulo Freire. Tur hende na a papia esei. Mesun cos. Pero Steven nos ta yegando na final. Mi ta spera cu tur hende sigui reacciona, trece punto dilanti, busca contacto cu nos. pa nos por yega na na konsensitacion di e pueblo y tambe aporta pasobra ni maske Hulanda duna miyares miyares di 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 euro ta bo mes mester cuinsa e e e prome stap ta seca bo No seka ni otro hende ta no seka ni otro hende ta seka bo ku bo mester ta konsiente ku bo ta desendiente di di sklabitut. Si bo fam ta Mercera òf Marcera òf bo ta San Jacobo òf bo ta Merens òf bo ta Emerenciano òf bo ta Santiacobo, Sentiago, Sicilia, Bernabela, e nòmber ta bisa bo di unda bo ta bini kaba. Anto si bo ke bo ta keda tira falta riba otro, pero Si bo no ke, ainda tin e oportunidat ku bo por bai kambia bo fama. Laga nan sa ken bo por. Laga nan sa ken bo ta e ora. Steven, masha danki i laga nos bisa te otro siman ku Dios ke. Te otro siman.